Iha labarik ida ne'ebé sofre idrosefalia, maibé to'o agora ospitál iha Timor-Leste seidauk bele halo tratamentu. Bele lori ba liur, maibé governu seidauk halo transferénsia. Jennifer da Silva, ho idade fulan 11, no sofre moras idrosefalia. Molok Jennifer da Silva moris, médiku sira deteta ona katak pasiente sofre moras ida-ne'e. Maibé médiku sira la halo intervensaun, nune'e liu tiha fulan ida resin, pasiente nia ulun hahú boot. Doutór sira leno dehan nia moras hanesan ne'e ona. Maibé sira la foti desizaun atu lori ba liur ka nusá. Sira haruka fali ami lori nia ba uma. Ami lori nia ba uma. Nia tama fulan 3, nia ulun ona komesa boot ona, ne'ebé ami lori nia mai fali iha ne'e, ami lori ba ospitál, ami baixa loron haat. Ne'e mós sira la halo rujukan ruma, maibé sira dehan ita-nia estadu ne'e halo tusan boot ba nasaun seluk. Ne'ebé labele halo nia, halo rujukan para nia bele hetan tratamentu. Entaun sira haruka ami fila mai uma, dehan fulan ida, fulan ida mak bá cek fali. Bá cek mós hanesan de'it. Sira ne'e mak sira dehan Mangueira mak laiha, doutór dehan Mangueira mak laiha atu operasi nia. Depois doutór dehan nia operasi mós ida persen be boot nian, ne'e ema nian ona, dehan ba moris nian ne'e ita hanesan be la ko'alia klaru la be ne'e ida. Entaun ami lori nia ba uma, ami husu fali doutór hanesan se Mangueira ne'e ami família bele hola, entaun ami bele hola para doutór operasi tiha. Mas sira dehan ne'e estadu la fó dalan, ita tenke liuhusi estadu mak Mangueira ne'e bele mai. Sira haruka fali ami ba uma, ami lori fali ba uma. Tempu ne'ebá domingu ami bá misa, ami hetan Amu João. Ami hetan Amu João. Entaun ami hetan Amu João, ami bá husu bensaun. Ami husu bensaun, husu ajuda halo orasaun tulun ami oan ida-ne'e. Entaun Amu João tempu ne'ebá, Amu João mós hakarak buka dalan hodi ajuda ami. Ha'u husu doutór, mais ou menos labarik ne'e, nusá iha solusaun ruma ba nia ka lae. Entaun doutór ne'e dehan, madre, solusaun ne'e bele iha, iha ne'e mós bele halo. Ha'u rasik bele halo. Maibé ospitál la iha materiál. Ita hatama kateter iha labarik nia ulun, depois halo hanesan kanu no, bee kanu ne'e ba hasai cairan ne'e husi ulun, depois nia bele hasai liuhusi mii ka ou ne'e sira hotu bele halo ida-ne'e, maibé materiál ne'e la iha. Entaun momentu ne'ebá mós ha'u halo pergunta ba oin ba nia, doutór, bele fó ukuran kateter ne'e ba ami, depois ami bele buka, depois labarik ne'e bele, ita bele halo prosesu ida-ne'e. Entaun doutór dehan lae, imi labele sosa, tanba wainhira imi sosa, depois mai ukuran labele tau ba labarik ne'e, be naran sá, konfuzaun nafatin. Só ospitál mak bele halo ida-ne'e. Entaun nia dehan ami husu ona materiál ne'e, maibé to'o agora ha'u seidauk hetan materiál ne'ebé la iha solusaun. Ha'u mós husu entaun nusá labarik ne'e bele haruka ba liur ka lae. Entaun momentu ne'e dehan por agora, haruka ema ba liur ne'e sei para. Tanba governu iha problema kona-ba selu ka halo buat hanesan ne'e ida. Antes ne'e família no madre sira husi Kongregasaun Karmelita ko'alia ho médiku, Ministra Saúde no Vise-Primeiru-Ministru atu ajuda pasiente, maibé la iha resposta. Ko'alia mós ho Ministra da Saúde, mas ministra la dehan buat ida momentu ne'e, dehan atu halo saida la iha. Ita mós bele hasoru señór Assanami, hanesan vise-primeiru-ministru karik, sira bele fó dalan ida hanesan ne'e para ajuda ospitál. Entaun prontu, ami bá, ha'u bá to'o iha gabinete Assanami nian, señór vise-primeiru-ministru. Ko'alia de'it, hato'o de'it hanesan ne'e. Depois iha ne'ebá mós iha médika ida ne'ebé ko'alia mós, hato'o mós ba sira. Hotu tiha prontu, ha'u hato'o de'it be la dehan solusaun saida, la iha ona dalan ne'ebé ema dehan labarik ne'e bele ka lae. Entaun, ha'u-nia hanoin ne'e mak ne'e, labarik ne'e fulan 4, depois ita bele halo buat ruma ne'ebé di'ak liu, antes de grave, não? Tanba labele halo tratamentu iha rai-laran, no governu mós labele halo transferénsia, padre no madre husi Kongregasaun Karmelita mak buka apoiu hodi tulun Jennifer da Silva. Entaun ha'u dehan ba padre, padre, ita hanoin hanesan be buka fundu husi ema ne'ebé bele ajuda ita. Entaun padre mós buka osan, depois husu ba España, ha'u mós servisu ho NGO ida ohin Atlas ne'e, ami servisu ho sira tinan barak, tau matan ba labarik orfanatu sira. Entaun ha'u hanoin karik sira mós bele fó kontribuisaun ruma ba ida-ne'e. Entaun sira mós fó osan 2000 e tal uitoan. Depois amu Juan mak barak liu ba ida-ne'e, to'o 5000. Ha'u bá husi ne'e, ho osan ne'e prontu ami, ha'u ho padre dehan ita bá de'it ona, ha'u kontaktu ho Kupang, kolega sira-ne'e fó apoiu loos, entaun sira dehan, bele madre, ne'e bele halo. Depois ha'u husu kustu. Irmã Inácia Mafalda sente preokupada tanba ospitál iha Kupang bele halo tratamentu ba pasiente ho problema idrosefalia, maibé iha Timor-Leste to'o agora seidauk bele. Opera labarik ne'e simples, ha'u haree hanesan simples, tanba oras 2 de'it, oras 2 de'it labarik sai mai fali ona. Labarik sai mai ho kesadaran, ita book nia hamnasa boka. Depois nia iha sala pós operasaun ne'e, ba sala rekuperasaun ne'e la to'o semana. Ha'u hanoin semana 2 mós la to'o. Depois ami fila ona. Ami fila labarik ho kondisaun di'ak. Depois to'o agora labarik di'ak, nia ulun mak la aumenta, maibé labarik di'ak, kontinua normál reasaun. Labarik di'ak, kapás loos. So, ida-ne'e kona-ba prepara ita-nia fatin atu bele halo rezolve ne'e labarik sira-nia problema iha Timor-Leste. Maibé bele mós hala'o prosesu seluk ne'e paralelu, ne'ebé, oke, ita buka, por ezemplu, ami-nia esperiénsia ho Kupang ne'e besik liu, la karu liu, bele hala'o lalais loos. Labarik bele bá ne'ebá, fulan ida fila fali ona. So, ne'e bele halo hamutuk. Atu, bainhira ita hakarak rezolve problema ida-ne'e, agora imi bele ba labarik sira ne'ebé iha ona, fulan 6, fulan 7, fulan 8, ajuda sira. Padre Juan Angel husu governu atu fó prioridade ba tratamentu labarik sira-nia saúde. Nafatin iha operasaun iha risku, ne'e loos. Maibé, sira-nia oportunidade atu bele moris di'ak, ita tenke fó. Tanba ne'e nasaun nia futuru, no? Ne'e mak ne'ebé iha tempu barak liu iha oin ba nia moris. Depois, ho kualidade saida, ita haree. Maibé ita bele akompaña, no? Maibé agora rezolve problema ida-ne'e, ha'u hanoin, primeiru fó prioridade ba sira. Oke, ami labele atende ema hotu, oke. Kazus hotu labele atende. So fó prioridade, halo prioridade. So labarik sira, joven sira, ema ne'ebé iha moris parese, moris naruk, se Maromak fó, ne'e moris naruk, posibilidade naruk, tenke fó prioridade. Pasiente Jennifer da Silva, daudaun ne'e ho idade fulan 11, Jennifer nia ulun la aumenta boot no hahú ki'ik kompara ho antes ne'e. Daudaun ne'e labarik barak mak sofre moras idrosefalia, maibé governu Timor-Leste seidauk buka solusaun hodi halo tratamentu ba labarik sira-ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.